السلام عليكم مجددا. اليوم إن شاء الله سنواصل دروس السنة الثالثة إعدادي، وسنبدأ بدرس لافغاز سامبل إلى فغاز كومبلكس، وهو درس افتتاحي ومدخل لدروس اللغة. بمعنى آخر، من فهم هذا الدرس سيفهم الدروس المقبلة، ومن تعثر في هذا الدرس سيجد صعوبات في الدروس المقبلة. إذن ركزوا جيدا. La phrase simple et la phrase complexe. La phrase simple, la phrase complexe. الجملة البسيطة، الجملة المركبة. ولكن سنعطي بعض الإشارات حول الجملة. La phrase se construit autour d'un verbe ou un groupe verbal. إذن عندما نتحدث عن جملة نبحث عن الفعل أو عن المجموعة الفعلية. النقطة الثانية، le verbe est le noyau de la phrase. إذن انطلاقا من الفعل الذي نعتبره نواة الجملة، العنصر الأساسي في الجملة، يمكن أن نركب جملة، سواء كانت جملة بسيطة une phrase simple ou bien une phrase composée. Troisièmement, la phrase simple a un seul verbe conjugué. ما يميز الجملة البسيطة عن الجملة المركبة وهو أن الجملة البسيطة فيها فعل واحد متصرف. La phrase simple contient un seul verbe conjugué. Quatrième point, pardon. La phrase complexe contient au moins deux verbes, plutôt au moins deux phrases simples. Maintenant, la phrase complexe, الجملة المركبة تضم على الأقل جملتين بسيطتين. إذن سميت مركبة complexe ou bien composée parce qu'il contient deux phrases simples. Deux phrases simples donnent une phrase complexe. Et parfois, on trouve des phrases complexes avec beaucoup de phrases simples. Après, les phrases simples dans la phrase complexe s'appellent des propositions. إذن هذه التسمية proposition عبارة عندما نجد جملة بسيطة ضمن جملة مركبة لا نقول جملة بسيطة ولكن نقول عبارة، بمعنى أن الجملة المركبة لا تتكون من جملتين بسيطتين ولكن تتكون من عبارتين. الجملة المركبة تتكون من عبارتين. La phrase simple dans la phrase complexe s'appelle une proposition. Ou bien les deux phrases simples dans une phrase complexe s'appellent des propositions. إذن نتذكر هذه الكلمة proposition أو عبارة، لأن في الجملة المركبة لن نتحدث عن جمل بسيطة في الجملة المركبة، ولكن سنتحدث عن عبارات، العبارة الأولى والعبارة الثانية كما سنرى. La phrase commence par majuscule et finit par point. تعريف الجملة وهي أنها تبدأ بحرف كبير majuscule et finit par point، تنتهي أو تختتم بنقطة، سواء كانت point déclaratif ou bien exclamation ou bien se forme d'un point d'interrogation ou bien un point interrogatif. عندما نقول تنتهي الجملة بنقطة، لاحظوا كل هذه العلامات تتوفر على نقطة، نقطة، نقطة زائد تعجب، نقطة زائد استفهام. إذن الجملة التي تنتهي بفاصلة فهي جملة غير تامة. نمر الآن إلى أنواع الجمل البسيطة. Les phrases simples. مما تتركب الجملة البسيطة تلاحظون في الجدول nous avons le verbe. Avant le verbe nous avons le sujet الفاعل. ثم بعد الفعل نجد المتممات أو المفاعيل les compléments d'objet direct et les compléments d'objet indirect. قلنا les compléments يعني المفاعيل، قد يكون مفعول أول أو مفعول ثاني أو مفعول ثالث إلى غير ذلك كما سنرى في الجمل أو في الأمثلة المقبلة. أقل جملة يمكن أن نكونها من فعل لوحده كما ترون في هذه الجملة écrit، اكتب، وهو فعل أمر ولكنه أيضا جملة
فاعلها مستتر لهذا كتبناه باللون الأصفر. écrit c'est un verbe et il compose une phrase à l'impératif. Bien, donc le verbe seul peut construire une phrase. الفعل وحده بإمكانه أن يكون لنا جملة بسيطة والمثال écrit sort sortez et ainsi de suite. هناك أيضا جمل أخرى تتكون من الفعل والفاعل ويكون فيها الفاعل ظاهرا. مثلا le garçon écrit الطفل يكتب. بصفة عامة يكتب بمعنى آخر عادته الكتابة يكتب دائما. le garçon écrit un point. Alors ça c'est une phrase. le garçon écrit. sujet verbe. إذن هنا الجملة مكونة فقط من فعل واحد والفاعل ضمير مستتر. وهنا الجملة مكونة من عنصرين ظاهرين. العنصر الأول c'est le sujet, le garçon, et puis le verbe écrire au présent. Troisième exemple, le garçon écrit un texte. Pardon, هنا يكون الحرف هنا يكون الحرف صغيرا. Alors le garçon écrit une lettre تتكون من ثلاثة عناصر. Le garçon écrit une lettre ou bien un texte. Et on met ici le point. إذن ثلاثة عناصر. العنصر الأول le sujet, le verbe, هنا le complément مفعول به direct. إذن عنصر واحد عنصران اثنين ثلاثة عناصر. Le quatrième exemple, le garçon écrit à son ami. الطفل يكتب لصديقه. إذن تتكون أيضا من ثلاثة عناصر. Le sujet, le verbe et un complément d'objet indirect. Pourquoi on a dit indirect? Parce qu'il y a ici une préposition. الحرف A, la préposition A, ça veut dire que le complément est un complément d'objet indirect. يعني مرتبط بالفعل بطريقة غير مباشرة. بينما un texte, on n'a pas ici de proposition, alors c'est un complément d'objet direct. آخر مثال, le garçon écrit une lettre à son ami. تلاحظون في هذه الجملة الأخيرة هناك أربعة عناصر. Le garçon, sujet, écrit, le verbe, une lettre, complément d'objet direct, à son ami, complément d'objet indirect. مع ملاحظة أن une lettre et un texte يجب تغيير كتابة هذا الحرف لأنه لا يوجد في بداية الجملة وبالتالي يجب أن يكون حرفا صغيرا. إذن خلاصة ما قلناه إلى حد الآن وهو أن الجملة البسيطة تتكون من عنصر واحد هو الفعل أو عنصرين le sujet et le verbe أو ثلاثة عناصر sujet, verbe, complément d'objet direct ou bien sujet, verbe, complément d'objet indirect أو أربعة عناصر sujet, verbe, complément d'objet direct et complément d'objet indirect. La phrase simple. لاحظوا ماذا فعلنا لتلك الجمل. Le chat miaule. C'est une phrase simple. إذا سألتكم مما تتكون ستقولون le chat miaule. Sujet, verbe. القطة تموء. Deuxième exemple, rapidement. Alors le chat miaule donne deux mots, le chat et miaule. Les filles ramassent les affaires. Voilà. Les filles, c'est le sujet. Ramasse, c'est le verbe. Les affaires, complément d'objet direct. Le chauffeur conduit son taxi. Voilà. On a le chauffeur et on a le verbe conduire, conduit. Et on a aussi son taxi. Trois éléments. Quatrième exemple. Le policier siffle à la voiture. Le policier, sujet, siffle, le verbe, à la voiture. Oiseau gazouiller, deux expressions, bien deux éléments. Les oiseaux, c'est le sujet. Gazouiller, c'est le verbe. إذن هكذا نقوم بتقطيع الجمل البسيطة لنتعرف على الفعل والفاعل وتذكير بسيط لما قمنا به.
Le chat miaule. Le chat miaule. Les filles ramassent les affaires. Les filles ramassent les affaires. Le chauffeur conduit son taxi. Le chauffeur conduit son taxi. Le policier siffle à la voiture. Le policier siffle à la voiture. إذن هذا التقطيع وهذا التقسيم يساعدنا على فهم الجملة. ولاحظوا باللون الأحمر, c'est le verbe. Dans chacune de ces phrases, il y a un verbe qui est bien sûr le noyau de la phrase. Les oiseaux gazouillés, qui gazouillent, ce sont les oiseaux. Qu'est-ce qu'ils font? Ils gazouillent. إذن أهمية هذه الجملة البسيطة وهو أننا بإمكاننا أن نكتب نصوصا قصيرة وجميلة ومفهومة باستعمال فقط باستعمال جمل بسيطة. إذن باستعمال جمل بسيطة يمكننا أن نكتب نصوصا صغيرة ومفهومة وجميلة للمبتدئين. وسنعطي مثالا لكتابة نص باستعمال فقط جمل بسيطة من فعل وفاعل ومفاعيل. لاحظوا هذه الجملة. Les garçons jouent aux billes. الأطفال يلعبون بالكريات. La deuxième phrase. Les filles font la course. الفتيات يقومن بالتسابق. La cloche sonne. الجرس يرن. Le gardien ouvre les portes. الحارس يفتح الأبواب. Les élèves entrent. التلاميذ يدخلون. Les maîtres expliquent les leçons. المعلمون يشرحون الدروس. Les garçons écrivent. التلاميذ يكتبون. La cloche sonne. الجرس يرن. Les apprenants sortent. المتعلمون يخرجون. إذن بتكرار هذه الجملة فهمتم أننا نتحدث عن المدرسة وعن أنشطة التلاميذ باستعمال جمل بسيطة تبدأ بحرف كبير majuscule et finissent par des points déclaratifs comme vous voyez. Alors en rouge bien sûr ce sont les actions ou bien ce sont les verbes الأفعال. كل جملة فيها فعل فيها فاعل وفيها مفعول به. وعند قراءتنا لهذه الفقرة نفهم بأن التلاميذ يوجدون في الساحة ويدخلون ويكتبون والأساتذة يشرحون وبالتالي فالمعنى يمكن أن نشرحه باستعمال فقط جمل بسيطة. سنقوم بنفس الدور ولكن الآن سنحول الجمل البسيطة إلى جمل مركبة. نفس الجمل. Les garçons jouent aux billes. Les filles font la course. La cloche sonne, le gardien ouvre les portes, les élèves entrent, les maîtres expliquent les leçons, les garçons écrivent, la cloche sonne, les apprenants sortent. إذا نفس النص الذي سبق وأن قرأناه. لاحظوا معي ماذا سنضيف إلى هذا النص ليصبح مكونا من جمل مركبة. إذا سنضيف هذه الكلمة alors que في هذا المكان ونحذف الحرف الكبير هنا وسيصبح حرفا صغيرا لأنه لم يعد بداية جملة ولكنه الآن يوجد وسط الجملة. Les garçons jouent aux billes alors que les filles font la course. الأطفال يلعبون بالكريات بينما الفتيات يقومن بالسباق. إذن هذه الآن أصبحت جملة. مما تتكون هذه الجملة؟ تتكون من جملة بسيطة أولى فيها الفعل jouer وبسيطة ثانية avec le verbe faire. إذن c'est une phrase qui contient deux verbes, le premier verbe et le deuxième verbe. Et entre les deux verbes, il y a un moyen qui s'appelle un moyen de liaison. Alors que نقرأ الجملة. Les garçons jouent aux billes alors que les filles font la course. نفس العمل. Maintenant, on met le moyen quand. Quand la cloche sonne, le gardien ouvre les portes.
puis les élèves entrent. Alors cette phrase qui commence par la et finit par point, c'est une phrase complexe, مركبة. مما ركبت من جمل بسيطة ونسميها عبارات. La cloche sonne, le gardien ouvre les portes, les élèves entrent. استعملنا هذه الروابط لكي نصل العبارات فيما بينها. Et on dit, quand la cloche sonne, عندما رن أو يرن الجرس, le gardien ouvre les portes. يفتح الحارس الأبواب وبعد ذلك يدخل التلاميذ. Les élèves entrent. إذن أصبحت لدينا هذه الجملة جملة مركبة. Troisième phrase complexe, les maîtres expliquent les leçons, les garçons écrivent. Les maîtres expliquent les leçons afin que les élèves écrivent. الأساتذة يشرحون الدروس من أجل أن يكتبها التلاميذ. إذن أضفنا afin que كرابط من الروابط التي تربط بين جملتين بسيطتين للحصول على جملة مركبة. Les maîtres expliquent les leçons afin que les garçons écrivent. هذه جملة مركبة. Une phrase complexe. Maintenant, la cloche sonne, les apprenants sortent. Voilà. Lorsque la cloche sonne, les apprenants sortent. عندما يرن الجرس يخرج المتعلمون. إذن كم عندنا من جملة مركبة هنا؟ الأولى, la première, la deuxième, la troisième et la quatrième. Alors, nous avons 4 phrases complexes. La première phrase, la deuxième phrase, la troisième phrase et la quatrième phrase. نفس النص الذي سبق وأن أنجزناه بجمل بسيطة الآن حولناه إلى جمل مركبة. ماذا أضفنا إليه؟ أضفنا إليه هذه الكلمات وهذا هو موضوع الدرس. هذه الكلمات alors que, quand, afin que, puis, lorsque تسمى الروابط. وهذه الروابط لها معاني مختلفة سنتعرف عليها في الدروس المقبلة بحول الله. إذن كخلاصة لما شاهدناه نتحدث عن الجملة المركبة la phrase composée وقد نسميها أيضا la phrase complexe. نعطي مثالا لعبارتين بسيطتين. Je dors أنام. Je suis fatigué. أنام أنا متعب. ما هي العلاقة ما بين هاتين العبارتين؟ Je dors وهذه العبارة je suis fatigué. أنام أنا متعب. إذن العلاقة بينهما هي علاقة سببية بمعنى أنني أنام لأنني متعب. إذن لنحقق هذا المعنى نضيف رابطا تعرفونه وهو parce que. ونقول je dors parce que je suis fatigué. وتصبح هذه كلها جملة مركبة نضيف إليها هنا نقطة النهاية. مما تتركب هذه الجملة المركبة؟ من 3 مكونات. Je dors parce que je suis fatigué. إذن العبارة الأولى نسميها proposition principale. العبارة الأساسية proposition principale. والعبارة الثانية c'est le moyen de liaison وسنعرف يعني ماذا يفيد في الدروس المقبلة. والعبارة الأخيرة c'est la proposition subordonnée. Alors نعقل على هذه الكلمات principal, subordonné, moyen de liaison. هذه العناصر الثلاثة هي التي تعطينا ما يسمى بالجملة المركبة. Les moyens de liaison, on a des moyens de liaison de temps, de l'opposition et de la concession, du but, de la comparaison, de la cause et de la conséquence et de la condition. إذن هذه الروابط هي التي سنتعرف عليها درسا بدرس في الدروس المقبلة إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم في هذا الدرس. لا تنسوا يعني مشاهدته عدة مرات واستعملوا ورقة وقلما لتسجيل الملاحظات ونلتقي إن شاء الله في درس مقبل بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.